Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Al-Zumi dari kelas 1F. Saya akan melakukan praktek pengetikan Yaka. Dan yang pertama saya akan melakukan kite.
Eh, dan selanjutnya adalah word drill.
Transaksinya adalah paragraf drill.
Dan yang terakhir adalah typing test drill.
Sekian dari saya. Apabila ada salah dan kurang lebihnya, saya mohon maaf.